Ühel kitsil peremehel oli sellepärast alati tüli ja meelehaigust, et sulased ja tüdrukud tema juures iial paika ei pidanud. Ehk ta küll nende käest rohkem tööd ei tahtnud kui teised, oli seal siiski see vahe, et ta teenijale nii palju süüa ei andnud, et nad oleksid kõhtu täis saanud. Kes veerand või pool aastat koerapõlve oli kannatanud, selle sundis nälg jälle hulkuma. Ja kui viimaks ümberkaudu avalikuks sai, mis pärast pere ära oli läinud, siis ei olnud lihtsal peremehel kogunist enam võimalik sulaseid saada. Kaugel alutaga elas kuulus Tark. Selle juurde tõttas peremees nõu küsima. Viis Targale kotitee kuul raha ja muud meelehead ning päris. Kas ei oleks võimalik leida niisugust sulast ja tüdrukut, kes vähema toiduga lepiksid ja peremeest päris paljaks ei sööks? Tark kostis. Võimalik on see asi küll, aga see käib üle minu jõu. Seal pead sa vanaperemehe juurde minema, kes sind üksi võib aidata. Seepeale andis ta pikemat õpetust, kuidas mees kolmel neljapäeva õhtul natuke aega enne keskööd must jänes kotis risteele pidi minema ja seal vilistama, et vanaperemees tuleks. Katsu siis ise, kuidas kaupa saate, ütles Tark. Mina ei või seal pikemalt mitte aidata. Aga ära lase ennast petta. Mees küsis, kust ta musta jänese pidi saama. Ja Tark käskis musta kassi kaasa võtta. Kui nüüd esimene neljapäev tuli, pistis peremees kassi kotti ja läks risteele. Vanamees oli natuke hirmunud, aga ta vilistas ja ootas, aga kedagi ei tulnud. Viimaks vilistas ta veel korra ja mõtles. Kui ta nüüd ei tule, siis olen asjata käinud. Tuules tõuses kohin, nagu oleks sepalõõts puhunud. Siis nägi ta musta kogu ülal tuuleõhus lendavat ja hääl küsis. Mis sa tahad, vennike? Mul on must jänes müüa, kostis mees. Tule tuleval neljapäeval, mul ei ole täna aega sinuga kaupa teha, ütles hääl ja sedamaid kadus kogu vaataja silmist. Mees oli küll natuke pahane, et asjat oli käinud, aga mis see aitas? Ülema vastu peab alam kannatlik olema. Teisel neljapäeval läks asi paremini korda. Sai ta esimest korda vilistanud, tuli väike vanamees. Kaelkott kaelas ja küsis. Mis sa tahad, vennike? Mees kostis jälle. Mul on must jänes müüa. Mis ta hind on? Küsis võõras vanamees. Mees kostis. Ma ei taha jänesest suuremat hinda kui ühe sulase ja tüdruku, kes mind teenivad, aga mind paljaks ei sööks. Mitme aasta peale tahad sa kaua teha? Küsis vana peremees. Minu pärast nii kauaks, kui ma elan, andis talu peremees vastuseks. Aga võõras tähendas, et see kogunisti võimalik ei olevat. Ja et nad muud kaupa ei võivad sobitada kui 7 aasta või 2 korda 7 aasta peale. Talumees oli sellega rahul. Tule siis tuleval neljapäeval. Tooma must jänes kaasa. Siis toon sulle su sulase ja tüdruku, kes su käest iial ei süüa ega juua ei tarvita. Aga põuasel ajal pead nad ööseks vette likku panema. Muidu närtsivad nad ega suuda enam tööd teha. Mees oli kolmandal neljapäeval jälle risteel. Ta vilistas ja vanaperemees tuli sedamaid sinna. Aga üksi ei olnud tal sulast ega tüdrukut kaasas. Sa pead mulle nimetis sõrmest 3 tilka verd kauba kinnituseks anna, et sa ei võiks taganeda, ütles võõras. Mees küsis. Kus sulane ja tüdruk on?
Kotis, kostis vana peremees. Et kaelkott suur ei olnud, seepärast kartis talumees pettust. Võõras, kes ta mõtted neis lugevat, ütles. Mina ei peta sind. Ta sasis korra kaelkotti ja viskas takukoone suuruse topi välja, öeldes. Siin on su sulane. Pikk laia pihaga mees seisis sedamaid vanataadi kõrval. Teisest topist, mis kotist välja visati, sündis tüdruk. Siin on sinu teenrid, kes süüa ei taha, ütles võõras. Nüüd anna kinnituse veretilgud ja must jänes mulle vastu, siis võid koju minna. Mees tegi nõnda, kuidas kästud ja küsis viimaks, mis uute teenrite nimed on. Sulase nimi on puulane ja tüdruku nimi on tohtlane, ütles vanaperemees, pistis arvatud jänese kotti ja läks siis oma teed. Talumees läks oma pererahvaga koju. Sulane ja tüdruk tegid iga päev hommikust õhtuni tööd. Aga ei küsinud iial süüa. Asi, mis peremehele väga armas oli. Ja kui nad mõnikord palaval suvepäeval närtsinud näisid, siis pandi nad ööseks likku. Ja teisel hommikul olid nad niisama prisked ja tugevad kui ennegi. Ihne peremees pani nüüd igal aastal rohkem rahavara kokku, sest et tal tarvis ei olnud pererahvale leibaga palka maksta. Seda viis olid 2 korda 7 aastat mööda läinud. Nõnda, et ainult mõni nädal veel puudus. Peremehel tuli mure, et ta oma teenijad võiks kaotada. Seepärast mõtles ta üht ja teist, kuidas võimalik oleks aega pikendada. Ühel hommikul ta tõusis üles ja nägi, et sulane ja tüdruk veel tööl ei olnud. Ta arvas, et nad lakas alles magavad ja ronis mööda redelit üles. Aga seal ei olnud kedagi. Asemelt, kus nad olid maganud, leidis ta mädananud puukännu ja hunnikukese kasetohtu. Äkki mõistis ta, mis oli tähendanud tüdruku ja sulase nimed, kes vist muud ei võinud olla kui nõiduse võimul puust ja tohust tehtud. Ta tahtis hakata mööda redelit tagasi alla minema, kui üks nähtamatu käsi ta jalast haaras ja... Naine ei leidnud hiljem lakast muud kui 3 verepiiska. Aita minnes pani ta tähele, et viljasalved olid tühjad. Ja rahakirst kolletunud kaselehtedega täidetud. Nõnda oli korraga kõik vara lõppenud. Ja lesknane suri mure pärast. Ning ei saanud iia sellest teada, et vana poiss oli ahnuse pärast oma hinge vanakuradile müünud. See oli siis ahnele mehele palgaks, et ta ülekohtusel kombel oma rikkus oli kokku pannud.